Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иахьа атәыла аҿар рхаҭарнакцәа дырԥылеит. 2016 шықәсазы иазгәаҭоу ауснагӡатәқәа ирзааҭгылеит Аԥсны аминистрцәа реилазаара аилатәараҿы. Аҟәа аҳабла ҿыц аҿы аныҳәа аламҭалаз иаадыртит ҿыц еиҭашьақәыргылоу абаҳча. Аҵара бзианы изҵо, аусураҿы иҿырԥшыгоу, ауаажәларратә ус иацәхьамҵуа аҿар рхаҭарнакцәа еидикылеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иахьа. Ҩ-сааҭк инарыцны ицоз аиԥылараҿы ирылацәажәеит еиуеиԥшым апроблемақәа. Атәыла ахада рҭак ҟаиҵеит аҿар рызҵаарақәа. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Сынтәа-хынтә убас еиԥш аҿар рхаҭарнакцәеи Аԥсны Ахадеи еиԥылоижьҭеи, урҭ раан ирылацәажәоит аҿар рнапы злаку, имҩаԥырго аполитика аҳәынҭқарра ргылара иахьынӡацхраауа, иара убасгьы атәыла анапхгара дара изларыхәаша азҵаарақәа. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит Аԥсны уаҵәтәи алахьынҵа аӡбара знапы ианыло аҿар шракәу, убри аҟнытә акраҵанакуеит дара рдырра, рхымҩаԥгашьа, иааныркыло аграждантә позициа. Шәара шәыдгылара аҟамкәан, аҳәынҭқарра аҟны имариахаӡом аусқәа зегьы рыӡбара. Иҟоуп сынтәа ашықәс азы ҳзыхьӡаз, иҟоуп ҳазхьымӡаз, аха зегь раҵкыс ихадоу ҳәа исыԥхьаӡо. Зегь иреиҳау аҭагылазаашьа ҳәа иахьа иҳамоу, ҳара ҳажәларгьы, адәахьгьы зегьы ирбартә иҟалеит, ҳара ҳхатә џьабаала, ҳара ҳаԥхӡашала иҳарҳартә ишҳамоу аҭагылазаашьа. Атәыла ахада убасгьы иҳәеит ареспубликаҿы имҩаԥырго аиҭакрақәа рлыҵшәақәа зеиԥшроу, урҭ марианы ишымҩаԥымсуа. Иазгәеиҭеит ахҭысқәа зегьы рзы дара аҿар ражәа иаҳарц шиҭаху. Аҿартә политика азыхеилак аиҳабы Алиас Аҩӡба иҳәеит дара адгылара шарҭо аиҳабыра имҩаԥырго аполитика. Анаҩс далацәажәеит сынтәа иалагӡан ирылшаз, ирылымшаз. Аԥхын еиҿкаан ауадҳареи Кәыдырҭеи аҿар рзы аԥсшьара, афырхацәа рымҩала ҳәа акциақәа мҩаԥган. Иазгәаҭан ирымаз 35 усмҩаԥгатә ракәызҭгьы, дара инарыгӡеит 80. Арҭ аусқәа рхы рыладырхәт 5000-ҩык инарыцны аҿар. Ахеилак аԥшьгарала убасгьы аҭаацәара аԥызҵо аҿар ачара ауразы процентда аԥара рырҭон. Ари аус рхы иадырхәеит 52 ҭаацәара. Убри инаваргылан, ԥшьҩык инареиҳаны ахшара змоу аҿар ахеилак ахаҭарнакцәа рхылаԥшуан. Алиас Аҩӡба иазгәеиҭеит имҩаԥырго аусқәа зегьы аҿар шрыладырхәуа, политикатә дунеихәаԥшышьала еилымхкәа. Аӡәы мап ицәаҳамкӡеит, рызегьы ҳашәқәа аартын зегьы рзыҳәаны, аханатә аусура ҳаналага ишазгәаҳҭаз еиԥш, уара утәы сара стәы, ани дитәын, ари дитәын ҳәа ҳара еилых ҳамаӡам. Знык-ҩынтә ҽԥныҳәа ҳазҭозгьы ҟалеит, аха урҭгьы иреилҳаркааит. Ҳара иҳамоу ахырхарҭа ҳара ҳҟны еилых шыҟам, аҿар шаҳзеилымхо, ҳажәлар шаҳзеилымхо. Егьырҭ акандидатцәа ирыдгылаз аҿар рхеилакқәа ыҟан, урҭгьы ҳара ҳҟны ианҳадгылоз, аӡә мап ицәаҳамкӡеит, иҳалшоз ахәыҷы аҟны зегьы ҳрывагылеит. Аиԥылара иалахәыз атәыла ахада ирҭоз азҵаарақәа иреиуан Аҟәатәи ахшыҩраиурҭаҿы аҵеи данилак, макьанагьы аԥара мшәакәа дшылрымҩаауа зыхҟьоу, аҿар нхарҭала реиқәыршәара, ауниверситет астудентцәа азеиԥш нхарҭа рзыҟаҵара, арепатриациа азҵаара аӡбара шымҩаԥысуа уҳәа жәпакы. Рауль Ҳаџьымба урҭ зегьы рҭак ҟаиҵеит. Аиԥылараҿы убасгьы ишьҭыхын аԥсуа бызшәа арҿиара азҵаара. Аҳәынҭқарра бызшәа иара азакәан ишаҳәо ала ҳақәныҟәартә иҟаҳҵап. Аиаша азыҳәан, макьана уи аҩыза аҭагылазаашьа ҳамаӡам. Иара ҳарҭ иахьа иаԥаҳҵо ақьаадқәагьы ԥсышәала ицәажәаӡом макьана, аха аԥхьатәи ашьаҿақәа ҟаҵоуп. Ҩ-сааҭк инареиҳаны ицоз атәыла ахадеи Аԥсны аҿар рхаҭарнакцәеи реиԥылараҿы азҵаарақәа зегьы рҭак роуит уи иалахәыз. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уаҵәы усутә визитла Аԥсны даҭаауеит Урыстәылатәи Афедерациа Ахада ицхырааҩ Владислав Сурков. Иазгәаҭоуп Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымбеи, Жәлар Реизара ахантәаҩы Валери Бганбеи, аԥыза-министр Артур Амқәаби рԥылара. Аԥсны анапхгареи аиҳабыреи Урыстәыла Ахада ицхырааҩ иԥылараҿы иалацәажәараны иҟоуп Аԥсни Урыстәылеи аиҩызареи астратегиатә усеицуреи рзы ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра анагӡара иадҳәалоу азҵаатәқәа. Иахьа имҩаԥысыз аминистрцәа реилазаара аилатәараҿы ирыхәаԥшын 20 зҵаара инареиҳаны. Уи атәы инарҭбааны ҳкорреспондентцәа рынҵамҭаҿ. Сынтәатәи ашықәс азы ари аҵыхәтәантәи еилатәароуп амш 25 хацыркын имаҷу ибжьаратәу аусҭгылара адгылара аҭара 2016 шықәса рзтәи ақәҵарала. Аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба ишиҳәаз ала, уи апрограммаҿы иарбоуп 300 миллион мааҭ. Ари аҩыза адгылара иалнаршоит 70 анхамҩатә обиекти 300 инарзынаԥшуа аусутә ҭыԥқәа раԥҵара. Арҭ акредитқәа рыҭара азгәаҭоуп хәышықәса ҳәа ҿҳәарас иаҭаны. Уи аамҭа иалагӡаны аусҭгылаҩцәа ршьапы иқәгыланы аԥара архынҳәра рылшап ҳәа иԥхьаӡоуп. Эта программа будет реализовываться по приоритетным направлениям экономики нашей страны. Это сельскохозяйственная отрасль, расширение действующих производств, организация экспортоориентированных и импортозамещающих производств, производство, использующее местное сырьё и ресурсы, туристическая отрасль, расширение предоставляемых услуг, включая санаторно-медицинские услуги. Хочу обратить внимание, что торговля в рамках данной программы поддерживаться не будет. Убри аан Артур Амқәаб иҳәеит аԥара архынҳәра аус ацклаԥшра шаҭатәу. Уи азы аҭакԥхықәра урҭ акредитқәа рызҭо акоммерциатә банкқәагьы ирыӡӡароуп ҳәа агәаанагара имоуп аԥыза-министр. Ахарҭәаара аҭахуп ҳәа азырыԥхьаӡеит, аха убри аан аминистрцәа ишьақәдырӷәӷәеит 2016 шықәсазтәи абнатә фонди абна еиҭашьақәыргыларатә усмҩаԥгатәқәеи рзы ақәҵара. Сынтәатәи ашықәсазы уи анхамҩа ахашәала иартәеит 126 миллион мааҭ рҟынӡа. Уи аҿынтә шәахтәны атәыла абиуџьет иаланагалеит 18 миллион мааҭ иреиҳаны. Астандартқәеи ахархәаратәи атехникатәи хылаԥшреи рҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Наталиа Кәарацхелиа дыззааҭгылаз зҵаарақәан Урыстәылеи Аԥсни рыбжьара амилаҭтә системаҿы аккредитациа азаиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра иахьынӡазхиоу. Иара убасгьы аиҳабыра ирыдылгалеит ақәҵара асертификациа азы агәаҭарақәа мҩаԥызго аусбарҭақәа аамҭала аккредитациа рзуразы. Ари акырӡа иарманшәалоит аҳәаахыгара апроцедура, насгьы уи алыҵаарыхра знапалақәоу рыбжьара аконкуренциа аԥҵара. Наталиа Кәарацхелиа агәра ганы дыҟоуп уи атауарқәа рхаҭабзиара ашьҭыхра шалнаршо. Данное межправительственное соглашение нам позволяет организовать экспорт наших товаров на российский рынок выданными нашими сертификатами. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аусура аҳәаақәа зҵо аԥҟара аиҭакрақәа ралагалареи адгьыл ахархәареи акадастри рзы аҳәынҭқарратә усбарҭазы аԥҟара ишьақәырӷәӷәамызт иҵегьы аус адулатәуп ҳәа азыԥхьаӡаны. Зсоциалтә ҭагылазаашьа уадаҩу атәылауаа есымза ацхыраара рыҭаразы ақәҵара шьақәырӷәӷәан аилатәараҿы. Убасала, уаанӡа еиуеиԥшым жәларбжьаратәи аилакқәа рҟынтәи ачаратә цхыраара зауаз, ианвар 1 инаркны ирырҭалоит есымза 1000-1000 мааҭ аӡәы изы. Уи атәы иҳәеит аџьеи асоциалтә еиқәыршәареи рзы аминистр Сурен Керселиан. Аминистрцәа ақәшаҳаҭхеит еиуеиԥшым анаплакқәа Аԥсны мрагыларатәи ахәҭаҿы атермалтә ӡқәеи аӡырыжәтәи рыԥшаареи рхархәареи рзы азин рыҭара. Аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи аусбарҭақәа русзуҩцәа аҳәаанырцәа рцараан инырхуа аԥаразы аԥҟара иалацәажәеит. Ианвар 1 инаркны аусура иалагоит иназыцҵо ахәԥса шәахтәазы азакәан. Убри инамаданы ишьақәырӷәӷәан ашәахтә зхырымшәауа аалыҵхкқәа. Амш 25 аҟны ирыхәаԥшын егьырҭ хра злоу ақәҵарақәагьы. Сима Аргәын, Беслан Џьанџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Ашықәс ҿыц аламҭалаз ҳтәылаҿы имҩаԥысуеит аныҳәатә хәылԥазқәа. Урҭ иреиуан иҳаҩсыз аԥсшьара мшқәа рзы Аҟәа аҳабла ҿыц аҿы еиҿкааз аныҳәа. Иаартын аҳабла ҿыц агәаны иҟоу апарк. Аусмҩаԥгатә хы алаирхәеит аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба. Ажәабжь нарҭбаан Елана Лашәриаԥҳа ланҵамҭаҿы. Акыр шықәса рыҩныҵҟа инеиԥынкыланы, ашықәс ҿыц аламҭалазы аҳабла ҿыц агәаны идырхиоит аԥсыӡ. Сынтәа атрадициа маҷк иԥсахын, иара аргылан, аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа зегьы рыҩныҵҟа игәыгәҭажьны иҟаз, аха мышқәак раԥхьа зеиҭашьақәыргылара хыркәшаз апарк агәаны. Аныҳәа алагара акыр шакызгьы хыԥхьаӡара рацәала ауаа еизахьан, иблахкыгаз аԥсыӡ ду ахәыҷқәа акәшан рфотосахьақәа ҭырхуан, аԥсуа шәах аазқәыҩуаз ари апарк ахь имҩахыҵуан аныҳәа шымҩаԥысуатәыз аҳахьаз реиԥш, ари аҭыԥ ус баша иавсны ицозгьы. Аныҳәатә гәалаҟара ҳрауан ара. Ахәыҷқәа еицлабны ажәеинраалақәа ирыԥхьон, дара арахь рҽазыҟаҵаны иааит. Ашықәс ҿыц џьара акала ԥынгыла амам инзырхо, аҽеибыҭан иара атәала абла гәыӷрақәа ҭыԥхо, ауапа шкәакәа нышәҵаны, амҩа иқәлеит иццакны. Аҳабла ҿыц ауааԥсыра рзы иззыԥшӡамыз ҳамҭахеит аныҳәахь аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба имҩахыҵра. Аԥсны Ахада идгылан афотосахьа аҭыхра зҭахыз маҷҩымызт. Рауль Ҳаџьымба урҭ аӡәгьы мап рцәимкит, ахәыҷқәа ракәзар, ахада икәшеит ргәаҳәарақәа иарҳәарцаз. Аусмҩаԥгатә ахәҭа хада мҩаԥысуан аԥсаӡ амҵан, аныҳәатә хәылԥазы аартуа Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа иҳәеит, иҟаҵоу аҿы ишаанымкыло, аҳабла ҿыц иҵегь арԥшӡаразы аусурақәа ишрыцҵахо. Апрезидент иқәҵарақәа инарықәыршәаны абра ҳалагеит аиҿкаара аԥсшьарҭатә ҭыԥ. Ауаа, анацәа, ахәыҷқәа рыманы иахьныҟәаша, рыԥсы ахьыршьаша, аныҳәақәа ахьымҩаԥыргаша аҭыԥ. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны иҳалшаз ара ижәбоит, аха ари аҿы ҳаангылаӡом, наҟ-наҟ ҳгәы иҭоуп иҵегьы ахәыҷқәа ахьыхәмаруа аҭыԥқәа аахәаны иҳаргыларц, Нас абаҩрҵәыра зҭаху, аԥсуаа зегьы шәыӷәӷәазар шәҭахыми? Абаҩрҵәыра ахьаҟашәҵо атурникқәа ҳаргылоит, иҵегьы ҳарԥшӡоит, шәаргьы шәҟынтәи иаҳҭахуп иҳаҳарц, уи исҳәаз адагьы иҵегьы ишәҭаху азҵаарақәа. Еизаз зегьы иааиуа ашықәс ҿыц рыдныҳәало Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иҳәеит агәахәара шинаҭаз, маҷк иадымхаргьы ауааԥсыра ргәалаҟазаара ашьҭыхра иацхраауа аус анагӡара ахьалыршахаз. Аиашаз, ашықәс ҿыц ҳанҭало аамҭа азыҳәан хадароу усуп ҳәа исыԥхьаӡоит, иахьа абраҟа еиҿкаау ажәлар рзыҳәан, ҳхәыҷқәа рзыҳәан, аҭагылазаашьа хәыҷӡак еиӷьу иацы аҵкьыс. Сгәы иаанагоит, абарҭ ҳаԥхьаҟа иҵегьы алҵшәа бзиақәа ҳауп ҳәа. Ҳарҭ ҳаԥхӡашала, ҳара ҳџьабаала иҟаҳҵо зегь раҵкьыс ҳаҭыр ақәлоит. Агәра згоит, иахьа ақалақь ахадарагьы, аҳәынҭқаррагь зегьы ржәҩахыр еибыҭан, ишрылшо иҵегь еиӷьу аҭагылазаашьа аԥҵара. Иахьа иҟаҵоу рацәамзаргьы, уеигәырӷьартә иҟоуп раԥхьатәи ашьаҿақәа. Ишәзеиӷьасшьоит агәамч, агәабзиара, ахәыҷқәа, аизҳара, агәабзиара зегь раԥхьаӡа инаргылан. Бзиа шәеибабала, ҳАԥсны ԥшӡоуп, ҳахӡыӡаалароуп. Анаҩс иалагеит аконцерт, ашәаҳәара, акәашара, амилаҭтә инструментқәа рҿы ахәмарра, ахаԥшьгаратә коллективқәа рықәгыларақәа уҳәа ахәылԥаз зырлахҿыхуаз агмызт. Иблахкыгоуп дара илеиуа асы, ианагоит аҳамҭақәа ирацәаны. Наҟ инҳажьып ҳгәала. Ииашаҵәҟьаны аҳабла ҿыц ауааԥсыра рзы ари ҩынтәтәи ныҳәоуп. Аҟәа иаҵанакуа зегь реиҳа ауаа рацәа ахьеиланхо аҳаблаҿы иахьа уажәраанӡа иҟамызт ас еиԥш аԥсшьарҭатә ҭыԥ. Аҭоурых уазыгьежьуазар, апарктә зона зынӡа иҟамызт ҳәа аҳәара иашаӡам. Ари аҭыԥ парк аҳасабала аҟаҵара иалагахьан аибашьра ҟалаанӡагьы, аха иара аиҿкаара агын, игәыгәҭажьын. Иаҳҳәап, апарк аҩныҵҟа амҩақәа алдаӡамызт, уи ахыкәыршан аныҟәарада, аҩныҵҟа анеиааира уадаҩын иахьыӡбаараз иахҟьаны. Араҟа имҩаԥгоу аусурақәа зегьы мызкы иалагӡаны иҟарҵеит. Ақалақь ахадара апарк арҿыцраз иазԥхьагәарҭаз аусурақәа зегьы рынагӡара иахьымӡаӡеит, аха аныҳәамшқәа рнаҩс урҭ ирыцҵахоит. Уажәазы араҟа иҟаҵоу иреиуоуп 315 метра инеиуа акаҭран цәаҳәақәа ҩба, атәарҭақәа, агәамҭаԥсарҭақәа, алашарбагақәа. Еигәырӷьоит, иааиуеит, иадҵаалоит ари, иацышәҵома, иҟалои иҵегьы. Иара иааиуа шықәсазы изыхьӡаз, мызкы аҩныҵҟала изыхьӡаз абри ауп, аха иааиуа шықәсазын иҵегьы ҳаиӷьхап ҳәа ҳгәыӷуеит, еиҭах иҵегьы агәҭакқәа ҳамоуп, атәарҭа ҭыԥқәа иҵегь ацаҳҵоит, амусор, агәамсам аԥсарҭақәа иҵегь иацҵаны егьины, иара апарк ахаҭагьы аԥсшьарҭа ҭыԥ иҵегь иацҵаны иааҳҵартә ҳәоуп. Ус ҳгәы иҭоуп. Ари апарк аартреи ашықәс ҿыцызтәи аныҳәеи реиқәыршәара ус баша иҟалаз усым. Аиҿкааҩцәа рыгәҭакала арҭ аҩныҳәак хеибырҭәаауеит. Избан акәзар, аҩбагьы зызку ауааԥсыра ргәалаҟазаара ашьҭыхра, урҭ ргәы иахәо аҟаҵароуп. Даара иаҳгәаԥхоит, иҭабуп ҳәа раҳҳәарц ҳҭахуп еиҿызкааз зегьы. Ара аҳабла ҿыц аҿы иҳамаӡамызт ари аҩыза аҭыԥ, ахәыҷқәа ахьҳарныҟәашаз, иахьҳархәмаршаз. Иҭабуп ҳәа раҳҳәоит еиҭа, ашықәс ҿыц шәыдаҳныҳәалоит зегьы. Моҭа хәыҷ сыман сааит, даара ибзиаӡан сгәы иахәеит, идуӡӡан иҭабуп ҳәа шәаҳәоит ҳганахьала. Ибзиоуп даара, зегьы ҳаигәырӷьеит, абра еинхо ауаа зегьы абзиара аҳәара иаҿуп. Еигәырӷьаны иҟоуп абри ашықәс, даара ирзыбзиахааит ажәлар зегьы. Ицаз ашықәс ас абри ашықәс шԥеиӷьхеи рҳәо, ус анцәа иаҳзааиҵааит зегьы, бзиа иаҳбоит ҳаԥсынра. Аныҳәатә хәылԥазы мҩаԥысуан 3 сааҭк инарзынаԥшуа, уи хыркәшо ажәҩан ахь ишьҭын афеерверкқәа. Елана Лашәриа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ашықәс ҿыцызтәи аҳамҭа ҷыда атәыла ауааԥсыра ирзыҟанаҵеит аилахәыра «Премиум». Абри атәы еиҳа инарҭбаан «Амра» мчыԥҳала анҵамҭаҿ. Абарҭ амашьынақәа сгәаԥхеит, Аԥсныҟа иаарц сҭахуп. Ашықәс ҿыцызтәи агәалаҟазаара аԥызҵо, еилаарцыруа амашьына ҟаԥшьқәа, зегьы еицырдыруа ашәа «Аныҳәа ҳара ҳахь иаауеит» Аҟәа ахақәиҭра ашҭаҿы. Аԥсаҵла хадаҿы еизаз ауаа ашықәс ҿыц рыдырныҳәалоит аилахәыра «Премиум» Аԥсныҟа иаарыԥхьаз аус цыруа аилахәыра «Кока-Кола» ахаҭарнакцәа. Амашьына иаанагаз Аҵаа Бабадуи ицхырааҩцәеи аԥсаҵла хадаҿы «Премиум» ахьӡала ахәыҷқәа зегьы ирзыршон ахаамыхаақәа. Ажәеинраалақәа ирыԥхьоз ахәыҷқәа ироуан аҳамҭақәа. Ҩышықәса ҵуеит премиум ас еиԥш иҟоу апроект мҩаԥнагоижьҭеи Аԥсны. Ҳтәылахь ааԥхьара рырҭоит телехәаԥшрала есышықәса аныҳәа ааигәахара иасимволу авидеонҵамҭаҿы иарбоу ашықәс ҿыцтәи акараван. Арҭ ашықәс ҿыц азтәи амашьынақәа Аԥсныҟа иааит декабр 26 рзы. Ақалақьқәа Гагреи Гәдоуҭеи аԥсыҵла хадақәа рҿы ауаа ирыдырныҳәалеит аныҳәа, ахәыҷқәа аҳамҭақәа рзыршеит. Аҟәатәи аԥсыҵлаҿы инеиаанӡа ахәылбыҽха премиум аҳамҭақәа рырҭеит иара убас аус зцыруа адәқьанқәа рахәаҩцәа. Сара аҵаа бабаду аҳамҭақәа сеиҭеит. Ҽаанбзиала, хәыҷгьы дугьы, ҽаанбзиала уарҵаҩуа, ҽаанбзиала, адгьыл еиқәу, ажәҩан иалоу иԥыруа. Ҽаанбзиала, ҳацызааҩуа рҩыза амаз ҳаибаркны, ҽаанбзиала, рықәмзааҩ рхәыҷы дыҩнадыркны. Аилахәыра апремиум аҿы иазгәарҭеит ас еиԥш иҟоу ашықәс ҿыц азтәи апроект аԥшьгара аныҳәатә гәалаҟазаара аԥҵара ишазҳәоу. Амра Мҷыԥҳа, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳҭнықалақьтә хәышәтәырҭа ашҭаҿы изызҳауа аԥсыӡ хҵәаны иргеит. Ари ҟалеит декабр 26 асабша ауха. Ахәышәтәырҭа аусзуҩцәа ражәақәа рыла, фышықәса раԥхьа уи аԥсыӡ еиҭаҳан ачымазаҩ инапала, ҷыдалагьы ахылаԥшра арҭон. Ашықәс ҿыц азы идырхиалон, иҟалаз ахҭыс даара ргәы днархьит зегьы. Иԥшӡаӡа игылан, ачымазаҩ иҳаиҭан, хәышықәса хыҵуан. Икьаҿын, абри апальмаара иҟан. Есымша ҳахәаԥшуан абрантәи аӡәы имгааит ҳәа ишаҳҳәоз, иԥханы ашьыжьымҭан аӡӷабцәа ирбеит ишыҟамыз. Даара ҳгәы иалсит. Ари иҵегьы иазҳауан, ари изгаз мчыбжьык ала икарыжьуеит. Ара игылазаауан иԥшӡаӡа. Абас абольница аҟны абас аӡәы иааиҵома? Ҳгәы иалсит даара, амилициа рахьгьы ҳасҭаха, амилициа иҟарҵои? Ауаҩы ихы идыруазароуп аҵлаԥ иҟоу, абольница ааигәара дааины аҵлаԥ ԥханы иго, ашәҭгьы ԥиҟар ауеит, ас иҟауҵалак ауама? Аԥсны аҳаиртә десант аветеранцәа ашықәс ҿыц азы Аҟәатәи 11-тәи ашкол аҵаҩцәа аҳамҭақәа рзыҟарҵеит. Ашкол абыжьбатәи акласс иахьазыхуп адесантникцәа реидгыла уаанӡатәи ахантәаҩы, Леон иорден занашьаз Гиви Адлеиба. Аҟәа ақалақь 11-тәи ашкол аклассқәа хԥа аибашьраан иҭахаз аҳаиртә десант иалаз аибашьцәа рахьаӡахуп. Урҭ руак сынтәа зыԥсҭазаара иалҵыз, акыр шықәса инеиԥынкыланы адесантцәа рхылак напхгара азҭоз Гиви Адлеиба абыжьбатәи А акласс иахьаӡахырҵеит. Аҵаҩцәа ашықәс ҿыц аламҭалаз аибашьра аветеранцәа, адесантникцәа иааиуа аныҳәа рыдырныҳәалеит. Иҭабуп ҳәа рарҳәеит иахьатәи аҭынч ԥсҭазааразы. Аибашьцәа ракәзар, ахәыҷқәа иҭабуп ҳәа раҳәауа ирырҭеит аҳамҭақәа, ирҳәеит ирыцеибашьуаз рҩыза Гиви Адлеиба игәалашәара ахьадмырӡуа дара рзы шгәахәара дуу. Ухәыҷы-чынгьы дызхәыцуаз, ишьҭеиҵаз аусхырн ахықәкы анагӡара акәын. Хьаас икымызт иԥсҭазаара, хьаас имаз иҩызцәа иҭахаз рыхьӡ акамыршәра азыҳәан шьаҿақәак аҟаҵара имаҷым иргылаз абаҟақәа. Еиҿикааит Аԥсны адесантцәа рхеидкыла. Убри иаанагоз убри акәын, аибашьцәа, аветеранцәа еидызкыло џьара акы ыҟазар акәын, убри ибзоураны алшара бзиақәа ҟалеит. Аамҭа цацыԥхьаӡа аветеранцәа иаҳа-иаҳа имаҷхоит, ихадароуп урҭ ргәалашәара аиқәырхара. Лассы-лассы ари ашкол ахь имҩахыҵуаз Гиви Адлеиба ахәыҷқәа аԥсадгьыл ахь абзиабара, апатриотизм рылааӡара дашьҭан, ирзеиҭеиҳәон иҭахаз иҩызцәа рфырхаҵара. Аԥсны ахьчаҩ Гиви Адлеиба игәалашәара ыҟазаауеит изызҳауа аҿар афырхаҵа ихьӡ рҳәонаҵы. Альбина Жьиԥҳа, Ҭемур Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳанаҩстәи анҵамҭа рызкуп Очамчыра араион Ҷлоу ақыҭа инхо Кәарҷиаа рҭаацәара. Мызқәак раԥхьа зыҩны блыз аиҳәшьцәа хҩык хыҵакырҭада иҟан. Очамчыра араион анапхгарахь ақыҭа ахадара ирҩыз арзаҳал иахаҵгылеит. Ажәабжь иациҵоит Алиас Қәарсаиа. Ашықәс ҿыц азтәи аҳамҭа, абас азырҳәоит агәылацәа ари аҭаацәара ирыҭаз ацхыраара. Мызқәак раԥхьа изыхҟьаз еилкааӡамкәа Кәарҷиаа рыҩны нықәцыцышәа ицеит. Араҟа инхо аиҳәшьцәа хҩык иршәыз амаҭәада амца иамҽханакыз аҩнык егьырзалымкит. Хымз иреиҳауп дара хыҵакырҭада иҟоуижьҭеи. Раб, аибашьра аветеран Омар Кәарҷиа акыр шықәса раԥхьа дҭахеит, шықәсқәак раԥхьа лдунеи лыԥсахит рангьы. Ишқәыԥшӡаз еибахаз аиҳәшьцәа нхарҭа ҭыԥда ианаанха, изықәшәаз арыцҳараҿы ацхыраара рырҭарц азы аҳәара ҟарҵеит. Ҷлоу ақыҭа ахада ииҩыз арзаҳал Очамчыра араион ахада Хьрыԥс Џьопуа иаразнак дахаҵгылеит. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны адҵа ҟаҵан ацхыраара рыҭаразы. Абра ҳахьгылоу жәбоит аҭыԥ, ажәааигәоуп, мызқәак раԥхьа иблит аҩны изыҩназ Акәарҷиа ԥҳацәа, еибацәоуп, ран, раб адунеи рыԥсаххьеит. Абри рзы арыцҳара дунаала, ара нас аиашьара зегьы ара игылоуп, ирылшо зегь ҟарҵеит аҳәара аҭахым, аха Араион ахада зегь раԥхьаӡа аухагь дааит, Хьрыԥс Џьапуа. Ижәбоит ирыздыргылаз аҩны. Ҳара ҳганахьала, ақыҭа Ҷлоу ҳганахьала иҭабуп идуӡӡан ҳәа иаҳҳәоит, аԥхьа абзиарақәа рзыҳәан аџьабаақәа ажәлар рзы ибо Анцәа иааиҵап. Иблыз аҩны еиҭашьақәыргылашьа амамызт, убри аҟынтә иӡбан иара аҭыԥан зеибыҭара мариоу ҳаамҭа иақәшәо аҩны рзыргылара. Ус иагьыҟаҵан, арҭ аҩнқәа рыргылара знапалақәа аусбарҭа ахаҭарнакцәа мышқәак рыҩнуҵҟа аусурақәа хдыркәшеит. Аҩны иахҭынҵан 320 000 мааҭ. Иҭабуп идуӡӡан ақыҭа ахадара раԥхьа днаргылан араион ахада иҟаз, абри аҩыза ацхыраара ҟазҵаз абарҭ зегьы иҭабуп ҳәа, аижәлантәқәагьы, агәылацәагьы зегьы иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Иазгәаҭатәуп иҳаҩсуа ашықәс аҩныҵҟа Очамчыра араион аҿы ишмаҷмыз еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны хыҵакырҭада инхаз аҭаацәарақәа. Урҭ зегьы излалшоз ала ацхыраараҿы мап рыцәкӡамызт. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. 150 шықәса ҵит раԥхьатәи аԥсуа нбан ҭыҵижьҭеи. Уи иазкны иахьа Аҟәа имҩаԥысит аҭҵаарадырра-практикатә конференциа. Ажәабжь иацылҵоит Милана Адлеиԥҳа. Владислав Арӡынба ихьӡ зху Ахьӡ-аԥша аҳәынҭқарратә музеи аҿы аԥсуа нбан 150 шықәса ахыҵра иазкны имҩаԥысыз аҭҵаарадырратә практикатә конференциа ахь Жәлар реизара адепутатцәа, ауаажәларра, аҵарауаа. Аконференциаҿы аԥсуа нбан ашьақәыргылара иазкны ажәахә ҟаиҵеит аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба. Аԥхьаӡатәи ҳанбан ианҭыҵыз инаркны, иахьа уажәраанӡа изнысыз амҩа, иара иахҭысыз аҭоурыхқәа даараӡа ирацәоуп, аха иҭҵааны иахьа уажәраанӡа ишахәҭоу еиԥш иҳамаӡам. Аԥсуа нбан 150 шықәса ахыҵра иазкыз аусмҩаԥгатә аҿы еизаз зегьы идырбан иҳаҩсыз ашәышықәсазы анбан аҭҵаара амҩаԥысшьа иазкыз авидеоанҵамҭа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иабжьгаҩ Владимир Зандариа иқәгылараҿы иазгәеиҭеит аԥсуа жәлар анбан ашьақәыргылараҿы ауадаҩрақәа шырԥылоз, аамҭа цәгьа ишҭагылазгьы шрылшаз рхатә бызшәа ашьақәыргыларазы анбан аԥҵара. Ҳаԥсуа бызшәа ҳәынҭқарратә бызшәоуп. Афбатәи ахәҭаҷ иҿаҿаӡа иарбоуп ҳконституциаҿы, ари џьоукы-џьоукы рцәеилаҩашьошәагьы ианыҟарҵақәо ыҟоуп, аха ҳара ҩ-ҳәынҭқарратә бызшәак ҳамаӡам, иҳамоуп ҳәынҭқарратә бызшәак. Аԥсуа нбан раԥхьаӡа акәны еиқәдыршәеит аҵарауаа Услари Бартоломеи. 1965 шықәса рзы иҭыҵуеит аурыс график шьаҭас измаз аԥсуа нбан ашәҟәы. Анаҩс урҭ аҭҵаарақәа ирыцырҵоит 1992 шықәса рзы аҵарауаа Гәлиеи Маҷавариани. Усҟантәи ашықәсазы ауп ианаатуа раԥхьатәи аԥсуа школ, ашкол хәыҷқәа рхатә бызшәала аҵара иалагоит. Аԥсуа нбан аҵареи уи аҭҵаареи иазкыз ажәахә ала дықәгылеит афилологиатә факультет адекан Арда Ашәба. Иахьа иазгәаҳҭо амш, ҳанбан 150 шықәса ахыҵра, аԥсуа доуҳатә ԥсҭазаараҿы аҳәынҭқарраз, адунеи ҳахәҭакны жәларык раҳасабала зхатә культуреи хаҿреи змоу шҳакәу шьақәнарӷәӷәоит. Абызшәа лахьынҵа амилаҭ ирлахьынҵоуп. Абызшәа шьақәзырӷәӷәо, изырҿио аҩыроуп. Аҩыра змам ажәлар аԥеиԥш шрымам. Аԥсуа бызшәа арҿиара аҳәынҭқарратә фонд аиҳабы Гәында Кәыҵниа илҳәеит аԥсуа нбан иахьа уажәраанӡагьы аҭҵаара шаҭаху. Аԥсуа жәлар аҿаԥыцтә культура ҳаракы атрадициақәа зқьнашықәсала имырӡкәа еихаҳауа иаазгоз жәларын. Убри азы акәхап иахьагьы еиқәханы изҳамоу, иуникалтәу, даҽаџьара шамахамзар иуԥымло аҿаԥыцтә культура абаҟа ссирқәа. Уи ҳаԥсуа жәлар рдоуҳа мч, рмилаҭтә хәыцра анарха зныԥшуа рҿиамҭақәоуп. Ажәала, еиҭаҳәарала еимырдоз, ажәлар ргәалашәара ихьчаны иаанагоз, знымзар-зны ажәлар рыгәхашҭрахь имиасыр аурымызт. Анбан 150 шықәса ахыҵра иазкыз ауснагӡатә хыркәшаны аконцерттә программала. Милана Адлеиԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа ҳапрограммаҿы иарбоуп ишиашоу аефир ахь ицо адырраҭара иаарту азҵаара. Уи иалахәхоит Аԥсны апарламент адепутатцәа Сергеи Шамбеи Алмаз Џьапуеи, апартиа Аинара анапхгаҩы Ҭенгиз Џьапуеи, аекономикатә партиа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Гиви Габниеи. Урҭ алацәажәараны иҟоуп еиҭамҵуа амазара аҳәаанырцәтәи атәылауаа раархәара иадҳәалоу азҵаара. Ашықәс ҿыц азы Аҟәа ақалақь ахадара аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа жәпакы азԥхьа агәанаҭеит. Декабр 29, асааҭ 15 инаркны 17-нӡа Синоп аҳаблаҿы имҩаԥгахоит Аҵаа Баба ду дызлахәу ахәыҷқәа рзы аныҳәатә қәыргыламҭа. Декабр 30, 31 рзы Асааҭ 14 инаркны 17-нӡа ахақәиҭра ашҭаҿы аԥсаӡ хада ахьгылоу акәша-мыкәша иҟалоит акьанџьа дуқәа злахәу ақәыргыламҭа. Иара убраҟа декабр 30 рзы асааҭ 13 инаркны 17-нӡа Аҟәатәи абжьаратә школқәа рҵаҩцәа рҟазара аадырԥшуеит. Декабр 30 рзы аԥсаӡ хадаҿы асааҭ 14 рзы иқәгылоит авокалтә-инструменталтә ансамбль «Каданси», афольклортә ансамбль «Ананеи». Ашықәс ҿыц ауха асааҭ 1 инаркны ахақәиҭра ашҭаҿы шәара ижәбарц шәылшоит аныҳәатә программа, аԥсуа естрада ашәаҳәаҩцәеи Шәачатәи ахореографиатә шоу гәыԥи злахәу. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз ажәа лаҳҭоит Афина Жьиԥҳа. Хәлабзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, ҳазҭалаз амчыбжь азы ишәыцзааит аихьӡарақәеи ақәҿиарақәеи. Нас изеиԥшрахозеи уаҵәтәи амш? Аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа анырра анаҭоит аладантәи иааиуа аҳауаԥха. Аԥсҭҳәақәа хылоит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит. Аҳауа ԥхара ҽынла 12 градус рҟынӡа инаӡоит, аҳауа цәаакыра шәҟәҭак рҟынтәи 90% ҟалоит, аԥша изадоуп секундк ала аласра 3-5 метр. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 4 градуск рҟынӡа ихьҭахоит, ҽынла 3 градуск ыҟоуп, Ԥсҳәы уахынла 5 градус, ҽынла 2 градуск рҟынӡа ақәа леиуеит, Лаҭа уахынла 4 градуск рҟынӡа ихьшәашәарахоит, ҽынла 3 градуск ыҟоуп. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа Гал иахьаҵанакуа уахынла 4 градус, ҽынла 10 градуск рҟынӡа. Тҟәарчал уахынла 2 градус, ҽынла 6 градуск рҟынӡа инаӡоит, Очамчыра уахынла 4 градуск, ҽынла 10 градуск ыҟоуп, Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа уахынла 5 градус, ҽынла 11 градус ыҟоуп. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа Гагра иахьаҵанакуа уахынла 6 градус, ҽынла 11 градус рҟынӡа. Пицунда уахынла 4 градус, ҽынла 10 градуск рҟынӡа инаӡоит. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа уахынла 5 градус, ҽынла 11 градус ыҟоуп, аха ақәа леиуеит. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа уахынла 6 градус, ҽынла 12 градус. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 5 градус, ҽынла 11 градус. Амшын аӡы аҟәандара 12 градус ыҟоуп, ацәқәырԥара мчыдоуп, 25-65 сантиметр. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, амшын аԥсыӡқәа ҭыԥо иалагар, амш цәгьа иатәуп. Аҟәараҿы аҷнышқәа жәбозар, ақәа леиӡом, аха аԥша аслоит. Иахьатәиала сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҳаибабоит уаҵәы. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы. Хәлыбзиақәа, аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациа. Потом перезапишем эту информацию тоже.